Сывӕллӕтты клиникон рынчындоны соматикон корпусы рацарӕзт кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Ифтонггонд у зынгсирвӕзты ныхмӕ нырыккон системӕ ӕмӕ хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Инфекцион хайады зӕронд бӕстыхайы бынаты фидӕны фӕзындзӕн консультативон поликлиникӕ. Корпус уыдзӕн нырыккон уыдзӕн нырыккон техникӕимӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Сывӕллӕтты соматикон корпусы ис цыппар уӕладзыджы. Куыстытӕ дзы иу минут дӕр не рлӕууынц. Ныридӕгӕн ахорынц къултӕ, аразынц цартӕ. Объект эксплуатацийы ратдзысты августы астӕу. Мы сейчас находимся на здании. Ныртӕккӕ стӕм соматикон корпусы бӕстыхайы. Ам арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой ивгъуыд аз мартъийы. Ныридӕгӕн арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ фесты, бавнӕлдтой мидӕггаг куыстытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Объект афойнадыл срӕвдз уыдзӕн. Сывӕллӕтты рынчындоны хи дзӕбӕх кӕныны фадат уыдзӕн 200 адӕймагӕн. Ног корпус ифтонггонд у зынгсирвӕзты ныхмӕ нырыккон системӕйӕ. Чысыл пациенттӕн дзы радих кодтой хицӕн уат хъазынӕн. Хӕрӕндоны дӕр бынат ис алы кары сывӕллӕттӕн. Ӕппӕты хъӕугӕ уавӕртӕ дзы сарӕзтой, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сабитӕн. Для них, для всех будут созданы пандусы. Уыдзӕн дзы сӕрмагонд пандустӕ, уыимӕ ма лифтытӕ дӕр. Паллиативон ӕххуысы хайад фӕзынд, сабитӕй бирӕ рӕстӕг дзӕбӕх кӕнын кӕй хъӕуы, уыдонӕн дӕр. Хайады сӕйраг нысан – ахӕм сывӕллӕтты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Ныййарджыты ӕмӕ хиуӕтты ахуыр кӕндзысты, раст куыд зилын хъӕуы сывӕллӕттӕм, ууыл. Инфекцион хайадӕн йӕ раздӕры бӕстыхайы бынаты та хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕзындзӕн консультативон поликлиникӕ. Ныртӕккӕ дзы цӕуынц мидӕггаг куыстытӕ. Дзӕбӕхгӕнӕндон бонмӕ исдзӕн 105 адӕймаджы. Ацы бынаты уыдзӕн иртасӕнты сӕрмагонд клиникӕ. Чысыл пациенттӕн дзы араздзысты МРТ-диагностикӕ дӕр. Помимо МРТ МРТ-йы уӕлдай ма уыдзӕн рентген, УЗИ-йы уаттӕ, хъӕугӕ уавӕртӕ дзы уыдзӕн амбулаторон хуызы хи чи дзӕбӕх кӕны, уыдонӕн дӕр. Цӕстыты низтӕ дзӕбӕхгӕнӕн хайад та ифтонггонд цӕуы хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Республикӕйы ӕвзӕр эпидемиологон уавӕр кӕй сӕвзӕрд, уымӕ гӕсгӕ арӕзтад баурӕдтой. Фӕлӕ специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр баххӕст кӕндзысты афойнадыл. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕдзӕонты Фатимӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.